Alo, peluşlar nereye kaç oldu? Söyle, peluşlar yerine vermek istiyorum. Beni takip edin. Tamam mı? Tamam. Ama yarın atarsan kızarım. Buradan geliyoruz. Bandam! Al şunu vezir. Bir peluş al. Vezir yan gelip yatma al. Peluş bu da bir. Bu da bunun canı mı? Hem peluş. Şu. Şunu al. Koy. Yastık. Yatağın üstüne koy ama. Onu değil şunu. O süpürgümü bırak. Şunu. Hepsi buradaymış. Peki bunları kim kaçırmış? Biliyorum ben. Sana söyleyeyim. Söyle. Önce yerini söyle. Söyleyeyim tamam. Pepe'yle ayıncık bomba bunu hissetti. Bu da hemen anahtarı aldı ve çözdü ve oraya bıraktı kendini. Nereye bıraktı? Söyleyeyim oraya. Sonra da sürücü gitti. Deminden anlamıyorum. Hadi beni yerli. Oğuzsuzun yanına getir. Hadi. Balkona gitti. Evet. Bir kedi bizi öğretsin yani şey. Ya bölüm ben anladım. Bakış kış. La kış. Oh, zamanımıza da değsin. Hadi bakalım diyor. Vurduk. Onu vurduk. Kış. Hadi. Evet. Süpürge kralların gücü. Şimdi inmem lazım buradan. İniyorum vezirim. Hiç korkasın. Süpürge krallığı her zaman kazanır. Şimdi anahtarı almalıyız. Haklısın. Şimdi babamın tamamdır. Şimdi Tom Hoca'nın şimdi de Tom aferin. Şimdi Kara. Sana bir şey değil mi? Sana kötü bir haberim var. Hırsız abi. Anahtar şurada. Şimdi ayvayı yedim. Anahtar şurada. Çekeyim mi Şimdi süpürge? ayvayı yedim. Sen mi? Evet. Ben yemedim çünkü bana bir şey diyemezler. Ben kralım. Kralım yardım et. Bir sürü Anahtarı çektim. Seni de kurtarayım hadi. Süpürge kralı her zaman kazanır. evet. Hadi dans zamanı.